لبيك اللهم حجا لبيك اللهم حجا اللهم هذه حجة لا رياء فيها ولا سمعة لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك. Insyaallah semuanya atau sebagian kita sudah mengetahui berita duka kaum muslimin khususnya salafiyin sedang berduka dengan meninggalnya Al-Ustadzul Fadil Yazid bin Abdul Qadir Jawas rahimahullah ta'ala. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala mengampuni dosa-dosa beliau, merahmati beliau dan melapangkan kuburan serta memberikan kepada beliau kenikmatan di alam barzakh dan di surganya kelak. Rahimahullah rahmatan wasi'ah. Allahumma fillahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu wa aqim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa adkhalahu fasihah jannati. Ma'asal muslimin ikhwani fillah rahimani warahmakumullah, tentunya kematian seorang alim kata para ulama sulmatun fil Islam, sebuah celah dalam al-Islam, musibah bagi kaum muslimin. Rasul SAW mengatakan innallaha la yantazil ilma intizan walakin yantazil ilma biqabdil ulama. Allah tidak mencabut ilmu agama secara langsung, namun dengan mewafatkan para ulama. Hatta idalam yubki aliman ittakhadan nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Sehingga ketika tidak tersisa atau sedikit para ulama, manusia banyak mengambil tokoh agama, ustadz dari orang-orang yang jahil. Ketika mereka ditanya, mereka berfatwa tanpa ilmu, fadallu wa adallu. Sekedar napak tilas mengenang masa lalu, sekedar menjalankan firman Allah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Adapun tentang nikmat Allah, maka ceritakanlah. Bahwa pertama kali Al-Faqir yang berbicara di sini bertemu dan belajar dari beliau 30 tahun yang lalu, kurang lebih tahun 1994. Ketika ana masih duduk di bangku SMA di Surabaya, beliau pertama kali yang datang ke Surabaya mengadakan ataupun diundang untuk berceramah, untuk mengadakan tabligh akbar, dan alhamdulillah ana termasuk salah satu panitia di situ. Dan sekali lagi ini adalah nikmat yang luar biasa, dan semoga ini sebagai pemberat timbangan amal kebaikan beliau di akhirat kelak. Ikhwani fillah wa akhwati rahmani wa rahmakumullah, pada tahun tersebut beliau banyak datang atau sering datang ke Surabaya menyampaikan khususnya yang berkaitan dengan akidah dan manhaj, dan itu yang tidak bisa dipungkiri oleh setiap yang tahu bagaimana akidah dan manhaj beliau, terutama dalam berdakwah. Beliau mulai dari awal sampai akhir hayat beliau senantiasa memprioritaskan dakwah kepada akidah dan manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita masih ingat 30 tahun yang lalu beliau datang ke Surabaya
tabligh akbar berkaitan dengan kitab akidah Aslus Sunnah wa I'tiqaduddin. Itu beberapa kali beliau datang untuk melanjutkan kajian-kajian kitab tersebut. Tidak langsung selesai satu kali pertemuan, namun beberapa kali beliau datang ke Surabaya untuk menyampaikan pengajian kitab Aslus Sunnah wa I'tiqaduddin tentang akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang ditulis oleh Ar-Razian, Al-Imam Abu Hatim Ar-Razi dan Abu Zur'ah Ar-Razi rahimahumullahu ta'ala. Demikian pula beliau menyampaikan pembahasan manhaj Ahlussunnah dalam menimba ilmu agama ataupun dalam talaqi, dalam beragama. Itu yang beliau terus tekankan, tegaskan. Dan inilah yang menjadi inspirasi bagi kita sampai detik ini untuk melanjutkan tongkat estafet beliau dalam berdakwah menyampaikan akidah dan manhaj. Semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada beliau husnul khotimah dan juga kepada kita semuanya, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita keistiqomahan dalam berpegang teguh dengan akidah dan manhaj salaf sampai akhir hayat nanti. Kemudian juga ya, salah satu yang masih kita ingat waktu jadi panitia, sempat kita dulu menjemput beliau dari hotel ke masjid yang tidak jauh jaraknya, hanya naik becak. Karena kita waktu itu panitia nggak punya apa-apa, kita syabab waktu itu masih modal semangat, meskipun tetap ada yang support dari belakang, namun tadi kita hanya bisa menjemput beliau hanya dengan naik becak berdua, ana dan beliau. Mungkin sekitar jaraknya 300-400 meteran dari tempat pengajian tersebut. Ini menunjukkan bagaimana ketawaduan beliau rahimallahu rahmatan wasi'ah. Dan intinya sekali lagi, ini salah satu warisan beliau sampai detik ini yang masih tetap kita jaga, yaitu tetap kita memprioritaskan dakwah kepada akidah dan manhaj Ahlussunnah wal Jamaah. Meskipun Ahlussunnah tetap punya prinsip, dan itu juga yang beliau ajarkan, bahwasanya kullun yu'khad min qawli wa yutrak ila Rasulullah SAW. Kita meyakini tidak ada yang maksum kecuali Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kata Imam Malik, setiap orang bisa diambil ucapannya, bisa ditinggalkan kecuali Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita